Si, bon dia, danki pa e oportunidat. Awe nos ta kuminsá instalá e promé parti di Chachacha Pier. Chachacha Pier a wòrdu desmantelá e aña aki pa traha un nobo. Ora den nos mester a kita tur e palonan pa nos kohe midí. E midínan a wòrdu mandá Hulanda, anto e kinan a traha un pier prefab di heru. Anto pa tur material a yega awo Bonaire. E promé stap awo ta pa pasa un pipa riba e pipanan existente. E pipanan existente ya ta hopi corroded, nan tin nan tin hopi frus riba nan. Anto nos a disidí di hasi nan mas grandi na unda ku nos por hasi un tiki mas veilig, un tiki mas safe. Nan ta pasa e tubo riba esun chikito, anto pa mayan nan ta bai yen'é ku beton. Una bes ku e ta full yená ku beton, nan ta buta staka den dje, anto e ora ta kla pa kuminsá arma. E 2 dia despues ku e seka nan ta kuminsá arma e stalnan mes. Anto despues ku e ta stalnan ta kla nan por kuminsá buta hardhout riba e pir i probablemente den 2 siman nos por keda kla ku Chachacha Pier. Mi papia ora tambe ku diputado ta bisa mi ku materialnan pa, por ehèmpel, pir di piskadó tambe ta ei kaba. Si, den esaki ta dos proyekto den uno ku nos ta renovando ku RMD di Boneiru. Ta Chachacha Pier i Waf di Piskadó. Tur dos a wòrdu midí i tur dos a wòrdu trahá na e mesun lokatie na Hulanda. Anto tur e materialnan a yega Boneiru. Dus awoki nos ta kuminsá ku Chachacha Pier promé, anto despues nos por sigui na Vissers Pier. Tin di tres pier tambe ku a keda di alargá, ku ta esun pier di nort te sùit. Kon ta bayendo ku esaki? Si, esei ta bèrdat. Nos a keda di alargá e pier di sùit. Di mes nos tabata tin un periodo di corona crisis, pero e trabounan si na Hulanda sigui bai. Tambe ta mes un konsepto, ku den e kaso aki nos a laga nan traha un prefab na Hulanda pa nos. Tur eseinan ta kla, dus e staal buizennan ta kla, e pier mes full ta kla, ma wak potret el a keda hopi nice. Anto nos ta djis wardando ora ku e grensnan habi na unda ku esunnan ku tin ku instal'é por bin Boneiru i hasi e trabou. Si una bes ku e grensnan habri ku nan por bin Boneiru pa hasi trabou, e ora nos ta bai manda nan ku barku. Una bes ku nan yega den un siman nan ta bai staka e palonan. Anto despues un luna despues e pier mes ta bin ku barku. Anto e barku ta bai instal'é e ora di biaha den su lugá. Anto despues nan ta bai buta un top deck. Dus en total e trabou riba su mes ta mas o menos 3 siman. Solamente tin un gap di un luna pa transporte, pero no ta un trabou ku ta supos di tarda hopi na Boneiru, pasobra tur kos ta prefab atrobe. Naturalmente barkunan mester por sigui yega ku karga ke eseinan tambe. Si, barkunan mester yega ku karga, dus esei no ta den kaminda, pasobra e alargashon ta bayendo direkshon ku e, kon ta bisa, e karga no ta wòrdu usa. E bon ta ku nos tin middelpier e biaha aki, dus nan por bai tambe middelpier i tambe coast, zuidpier, dus nos tiki mas maniobrabilidat den esei. Pero den un siman e pipanan lo keda riba e waf, anto den un siman nan ta wòrdu staká, anto atrobe nos por risibí barku di karga normal. Pa un bia mas pa nos hendenan komprondé, tur e tres pirnan aki ta kai bou den maneho di havenmeester, no? Tur tres menos eigenlijk esun di waf di piskadó no. No ta kai bou di maneho di havenmeester, ta kai bou maneho di RNO. Pero si dor ku nan ta relatá na lamá, nos a hasié den un proyekto kombiná. Na unda ku nos tabata tin plaka di e proyekto último di Zuidpier, tabatin sufisiente plaka pa ekstendé, anto pa tambe hasi Chachacha Pier i tambe hasi waf di piskadó. Anto e ora nos a buta nan huntu, anto pa ke plaka e ora nos a disidí di hasi tur tres proyekto huntu.